Buat Bapak Meli, Bu Nani, terima kasih. Buat Bapak Mandarasan. Batam Suryadi. Aduh sayang, ya buang satu tidak mengapa. Kalau buang satu tidak mengapa. Buang satu tidak mengapa. Seorang bujang tiada yang sayang. Ya banyak anak di dalam serang. Ya kalau rame-rame berturut mandi. Buat Abang Ungut yang punya gedung main. Tidak enak memang di kampung orang. Tidak enak di kampung orang Bapak beli. Tidak sama penami kampung sendiri. Ya bunga mawar dari kayangan. Buat Ibu EE. Ya bunga lampai bulan jatuh di tanah. Pacar tanah Bang Suryadi tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Bapak ada yang punya. Bapak Mandarasa. Bunga mawar dari kayangan. Kalau bunga lampai jatuh di tanah. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cenglong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat dan sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga meminta cerita guna-guna racunnya istri muda. Guna-guna racunnya istri muda. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan cerita guna-guna racunnya istri muda. Selamat menyaksikan. Sebutannya preman simpang 4. Nih orang gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Kenapa gua bilang gede ambek lo? Nih dia nih tukang keromong nih. Jangan ketawa lo. Gua jagoan. Jangan tertawain gua lo. Emang. Mau gua gamparin pindah agama lo. Waduh. Enggak ada, pakai melototin gua sekali. Waduh. Emang. Nih dia emang nih, si Sanip nih. Siapa namanya? Sanip. Sanip mah tukang inian, Pak, tukang mulung. Sanip nih. Lu nggak tahu gua jagoan? Jagoan. Gua pelototin dari dalam sampai keluar platat, pletet aja lu. Jatah. Waduh, salah itu. Waduh. Ah? Bahaya itu. Waduh. Bahaya. Gua hampir aja dibawa ke rumah sakit Usada in apa namanya dah? In apa itu? Incuan. Insani. Oh iya Insani. Gua lupa, Dok. Iya. Golok gua begini juga bukan sembarang golok, Dok. Oh, lah iya, gua jagoan. Bener. Enggak sembarangan golok gua. Nah, golok gua punya nama begini juga. Oh, punya nama ya? Punya, Dok. Kalau disebut namanya baru nurut. Baru nurut. Emang punya nama, namanya siapa? Namanya gua kasih nama si Jablay. Tuh, Dok, oh. Orang tua, Dok. Iya, benar. Benar. Waduh. Orang tua baru kelihatan lagi, Dok. Bener. Habis pulang kamping katanya. Pulang kamping. Apa yang biasa orang pada orang kambing. Pulang kampung, pulang kambing lagi. Iya. Gara-gara golok gua si Jablay. Oh, iya. Gua sebut dulu, Dok. Jablay, masuk ya. Iya itu. Disebut namanya mah waduh nurut ya. Ucapin terima kasih dari orang tua kita Bu Nani, Dok. Iya, Istrinya Pameli. Dikasih apa? Pameli. Iya, dikasih apa? Dikasih duit. Rokoknya ada. Rokoknya ntar. Lamita. Asem boy. Hei. Gua lagi pusing malam ini, Dok. Jagoan pusing. Lah jago juga bisa pusing. Pusingnya? Sama calon Oh, punya calon mertua. Oh, ini calon mertuanya. Oh, iya. Waduh, iya. Terima kasih, Bu En. Kirain calon mertuanya. Biasanya bawa jengkol. Oh, iya. Waduh. Ini rokok HSR dari Ibu En. Ucapin terima kasih. Kantongin dulu ah. Apa lu ngeliatin mau lo? Ah, Mau? Ah. Mau? Ah. Ah, nggak mau. Mau. Gua lagi pusing sama calon mertua gua, Dok. Pusing lagi. Emang kenapa? Itu calon mertua gua yang orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso. Bukan, itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa mah dagang bakso. Bukan. Calon mertua gua tukang bas, bukan tukang bakso. Nah. Bukan PA. Iya. Tapi calon mertua gua tukang lato-lato. Siapa yang bilang tukang kerek calon mertua gua tadi? Gua ketok juga sama gua. Calon mertua gua. Iya. Yang orang Jawa, Dok. Asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongnya bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi. Aduh. Punya manuang perempuan. Wani wani wani. Wani wani wani. Waduh. Cokek. Udah kata dia sama gua cokek. Apaan kali mah? Iya. Ini hari. Ingatkan si Arjun. Belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagu. Air sabuyu menyiram kembang. Sayang sayang kembali siram kaparomati. Air sabuyu menyiram kembang. Sayang sayang kembali siram kaparomati. Gali-gali jago ada lagunya. Gali-gali ada lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Rasanya. Robong melulu aja gitu. Baca doa nih, mulutnya kelemik, kelemik. Apa limbat? Limbat nih. Nggak mau ngomong sih. Gagu kali. Tuh, ngomong lagi aja. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mau aduh. Gua lagi pantun mainnya di hidung mulu. Kalau ada salah numpang bicara, saya mohon dimaaf orang semuanya. Tahu amat, gua bingung dah, Dok. Gara-gara mic mentalin hidung. Ngeliatin gua loh. Emang nih. Gua lagi pantun ngeliatin gua, gua kepret hilang. Gua jagoan. Emang. Batu aja gua telan. Oh, batunya tukang keromong telan. Lolotan. Maceplek asli gegobrok pasar preman disebutnya. Makan di pasar, Makan di pasar, tidur di pasar, tidur di pasar. Mah di rumah, PA. Pengen tahu gua di pasar. Kalau mau disampakin sama tomat busuk. Diam ngapa lu? Gua lagi ngomong. Yang namanya preman pasar. Udah pasti dong orang sini pada kenal sama gua. Pasti. Banyak saudara. Iya benar. Kalau nggak salah ini Kampung Pisang. Iya. Kampung Pisang Jalan AMD. Bener nggak? Bener. Iya. Sukatani. Banyak saudara, banyak kawan. Tapi sayang dong. Apa tuh? Rokok belum sebatang aja. Iya, saudara mah banyak ini. Orang tua ada dok. Ada. Yang dari Kedaung. Bener. Pak Meli, Bu En, Bu Ya. Bu Nani. Siapa? Ya, Bu En ada, Pak Johan ada. Tuh. Itu. Pak Meli. Benar. Iya dari Kedaung, orang tua baru habis dari Bali. Siapa itu? Iya 6 hari sehat. Siapa itu? Pak Meli. Meli naon? Pak Meli namanya Pak Meli. Meli Oh. naon? Akang lagi korban paling makan paling bapak mali Akang lagi bunami kunaon bali makan bali ayam datang. Ayam mana, ayam mana, ayam atas Sampai kayak jabla dengkul otek. Ucapin buat Bu Nani, pembeli yang pulang dari Bali biar sehat, biar barokah. Ucapin alhamdulillah. Lah, gua biar bego-bego begini gedok, gak bisa ngucapin alhamdulillah. Alhamdulillah wa bisyukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata. Kalau bisa Bapak Jainuddin tambahin lagi lah. Kurang ini. Bang buat Suup. setor motor tuh. Bang Usup. Bang Suup. Bang Usup. Oh, iya, iya. Dari PKLB Bersatu. Usuk pesan katanya. Nih katanya nih duit 10.000 buat bayar MBK hari Senin. MBK. Ilok kumis saya kayak peteng ngambil MBK. Bu EN. Bu EN kayak film dulu dah yang layar tancep. Yang film India. Mere kutahe, kutahe merosot, merosot, merosot. Iya. Makasih Bu EN ya. Kayak Ponam. Dok, kayak Ponam, dok. Kayak Ponam Bilon. Atau Usup, atau masa kumis saya peteng saya ngambil yayasan? Enggak. Saya mah cuma tanda tangan doang. Bini saya yang sekolah. Iya, itu temannya Pomiah paling bengis ngambilnya. Kalau saya nggak tanda tangan nggak cair. Tawa, Pok. Ini gede amat ya. Udah ah, anak cucu lagi usaha. Ya, ucapin makasih banyak semuanya. Buat teman-teman yang udah ngasih. Ini hari. Ayo. Nggak boleh lama. Sebelum berangkat samper pimpinan. Bang Menyon, ya biarin dah. Udah pong, nggak apa-apa. Udah po, tenang po, enggak. Iya. Ini hari sebelum samper pimpinan tunggu pandai kawan. Mokir pendapat gedor bumi lempar kepala. Cukup sekedar buka langkah. Nyari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Le. Mana lu? Luar lu. Golek jatuh tuh golek. Golek, buset golek. Buset, napas kurangnya manggil dia. Ya, tukang ngomong mau kemana lagi tuh? Nyaut, PA. Tuh, tuh, tuh. Apa? Ngomong, PA. Ngomong enggak, apa enggak? Dulu. Nih gara-gara lu nih. Gara-gara lu nih begini nih. Lah gara-gara gua kenapa? Emang gua dewa angin? Lu jadi orang banyak gede bohong. Kenapa lu? Sholat puasa enggak, lebaran iya. Ya. Lah emang lu tahu kalau gua puasa, kalau gua terawih, kalau gua sholat id? Gua ngeliat lu terawih cuma pas kunut doang, PA. Ngarepin dapet ketupat. Buset rem jadah. Lu kan gua terawih ngarepin ketupat. Salawatnya Allahumma dini piman ketupate. Geblak. Lu geblak. PA. Beo. Lalu ngomelin gua. Lu. Gua dibego-begoin, gua temen lu. Kentut. Lah kalau temen tuh kayak tadi pemeli, Bu Nani, Kenapa? Bang Usup dari PKLB. Baru temen ngasih duit. Lalu ngasih kepelan temen kentut. Beda. Gua beda. Lu golok gua ambil lu. Lalu ngebudakin gua golok jatuh gua suruh ngambil. Lalu sama gua deketan siapa, PA? Nih, kagak mau diem, gua iket juga sama gua nih. Tuh. Oh. Bos Kohar. Bos Kohar. Tuh. Lu tahu Rahayu? Lah, nih bocah tahu Rahayu ya? Emang Rahayu siapa? Oh, temen TikTok. Iya, lu ngelep lu ya. Kedenger. Tuh. Lu kalau ngusukin gua ntar gua jauh dari mic baru ngusukin lah pada benjol pala gua PA. Paranin. Paranin. Namanya temen. Siapin tuh dari kawan. Berkah kan? Berkah. Itu baru dari kawan-kawan. Dari ponakan. Dikit lagi ntar lu dianterin sama tuan rumah. Duit. Lu mau dianterin dikit lagi? Iya dianterin duit. Bukan. Wah hujan nih. Nah lu disorakin noh. Hujan PA. Kirain gua nyurakin lu. Iya ucapin buat Mayor Piki yang udah ngasih rokok sama duit ya, biar barokah, biar sehat, biar lancar usahanya. Waduh, waduh baru budi ini nih. Waduh. Ini lu tahu nggak rokok kamel? Rokok apa? Rokok kamel, rokok yang lain daripada yang lain. Ini apa? Ini rokok halal. Kalau rokok kamel. Apanya yang halal lu? Lah halal sebab tuh gambarnya ada ontanya. Oh kalau ada gambar ontanya dia halal. Lah rokok yang paling halal rokok kamel mah sebab gambar ontanya, onta tuh selain dari Arab nggak ada lagi. Terus kalau misalnya ada minum-minuman gambarnya onta, itu haram. Nah, kalau ada gambar ontanya katanya halal lu PA. Sebab yang minumnya itu membuat haram dikarenakan dia mabok. Mabok. Minumannya mah kagak. Minumannya mah kagak. Lah kagak. Iya. Rokok kamel gambarnya onta. Mau nutupin salon dia mah Iya. PA. Halal ini rokok halal. Rokok halal. Dari Bos Kohar. Lu tahu nggak? Apa? Kemarin gua tadi tuh sama Bos Kohar. Iya. Kan gua lewat di sono tuh. Iya. Lewat bendara. Iya. Terus Ada si Kutriti manggil gua. Security, bego, buset, si Kutriti. Itu yang kerjanya di pos ngejagain. Dia itu security, PA. Itu namanya si Sukriti. Security. Bu En. Tuh, Bu En. Iya. Ambil tuh. Ayo ambil. Kasih, Bu. Iya, lebaran masih ada sisanya, Bu. Akar kelapa. Dapat THR, lumayan. Sirup marjan. Udah habis bulan puasanya ya. Lah nggak apa-apa, bulan puasa boleh Sirupnya habis. masih ada itu. Sirup mah nggak bakal ada habisnya. Tetap gua minum. Tadi kan gua lewat ke situ tuh. Ya, Ke bandara gua terusin sama Kokoh. Tuh, pompo sampai nonton no, lihat no. Iya. Gua kan ditawarin Ya, sama security. Ya. Katanya, Bang Ceplek dia udah kenal gua, Jun. Oh, dia udah kenal lu. Security lapangan tuh. Lapangan. Iya, bandara yang kapalnya gede-gede. Iya, tahu. Ya gua bingung tadi lewat situ, Jun, kapal gede-gede, Jun. Kapal gede-gede. Iya, gua ditawarin. Ditawarin Bang apa? Ceplek, mau nggak kerja? Lah gua bilang mau, ya orang siapa yang nggak mau, orang nyari duit. Bener, namanya kerja. Namanya kerja. Apa juga dilakuin. Ya jelas buat nafkah bini kita sama anak kita. Ditawarin kerja apa sama dia? Gua suruh kerja di lapangan kapal. Suruh kerja, wah, gajinya gede itu, Plek. Wih, bukan gede-gede lagi, Jun. Gede itu gaji. Kata bos Kohar, udah Bang Ceplek mau aja sebulan 5 juta. Lu mau dengerin gua nggak? Ya nggak dimakan dah. Tadi lu mic-nya PA. Terus. Gua ngomong ditaruhin, aduh. Terus lanjut. Ditawarin kerja gua mau, ya orang sebulan 5 juta. Oh, sebulan 5 juta. 5 juta, Jun, siapa yang nggak kepincut? Ya gede. Dalam hati gua berhenti manjatnya. Wah, lu udah harapan berhenti manjat. Udah harapan gua sebulan 5 juta kapan lagi? Benar. Kerja di kapal, di lapangan kapal. Kalau manjat mah lama. Lama. Iya, Gua terus? bilang, Pak, kerjanya ngapain, Pak? Kalau misal kata sebulan 5 juta, Bang Ceplek kerjanya cuman ngawasin kapal. Wih, atuh gampang. Kapal turun naiknya Bapak awasin. Kapal turun lu awasin. Iya. Waktu gampang tinggal ngawasin gua. Gampang. Gampang. Iya, misal kata nih kapal turun nih. Iya. Misal kata dari Amerika atau dari Thailand. Iya. Gua ngawasin, awas, awas kapal turun, awas kapal turun. Terus lu mau jadinya? Dulu gua pikir, iya bener. Gampang ya begitu, Mas. Gua suruh ngawasin kapal turun naik ya kata gua. Awas, awas, awas kapal turun, awas kapal turun. Aduh, gampang. Kapal mau naik. Iya. Ngawasin juga. Awas, awas pinggir kapal mau naik. Awas. Gua pikir Jun, gua kalau nggak benek gua lah kerja begitu bisa kegebuk sayap gua. Lah orang ngawasin kapal, gua kira ngawasin kapal, gua cuma ngawasin gitu ngelihat ngontrol. Lu ngeliatin doang. Itu. Berarti lu nya yang bego. Bukan guanya yang bego, gua geblek yang nawarinnya PA. Yang nawarin siapa? Oh no, Si Hasan. si Kutriti. Lah gua suruh ngawasin kapal, asal kapal turun naiknya. Awas minggir kapal turun, awas minggir kapal turun. Tuh kapal tuh. Menyon. Udah. Ini begini, Plek. Gimana? Gua sampai ke rumah tangga lu. Angin lewat doang udah. Tuh, Lewat. Bapak RW Gaper udah ada nu nyiapin. No, Mana? RW Gaper Mana? nyiapin Nyiapin duit. bensin sama gretan mau dibakar lo. Emang gua maling ayam. Udah, sekarang gini, Jun. Boleh dikatakan kita preman itu dulu. Ya. Dulu kita preman di simpang empat perapatan, bahkan kita mintain salar. Benar, benar. Hah? Siapa yang gak kenal kita di pasar? Ya. Udah pasti Arjun, Ceplek. Mat Ceplek, dan pimpinan kita Bang Mat Gaper. Ya. Setelah itu kan kita yang namanya jadi preman kan wawasan kita orang lapangan. Benar. Kita diajak nyalok sama Bang Gaper. Iya. Nyalok. Iya, Lu tahu. tahu sendiri di Rengas Dengklok pembebasan tanah. Iya. Hah? Benar, benar. Berapa banyak yang dibebasin? Pembeli yaitu Pak Ali Jaya. Iya. Hah? Dia orang banyak duit. Banyak duit jangan. Makanya dari itu Jun. Sampai saat ini nih pembagian kita boleh hasil nyalok belum juga dikasih. Masih belum jelas. Nah lu kan ngerasain. Benar, tahu gua. Narik meteran berapa jauhnya. Berapa Iya. luasnya itu tanah. Nah, kita juga yang ngejagain. Sepatu lu mentereng apa jadi dedabul. Iya. Hah? Pekerjaan kita kan? Pekerjaan kita. Karena kita nginduknya sama Bang Gaper. Bang Gaper juga punya bos. Nah itu sampai saat ini mungkin di tangan Bang Gaper kali. Jadi lo mau kita tanyain sama Nah kita? tanyain itu kan hasil kita. Iya. Jerih payah kita. Benar. Harus kita tuntut. Iyalah. Sekarang lu jangan lama dah. Maksud lo? Di rumah tangga gua. Oh kita berangkat ke rumah Bang Gaper. Berangkat ke rumah Bang Gaper. Kapan hari kita berangkat? Ini hari. Ya dah. Gua keluar botak. Kumis gua kucup apa mekar kayak gambang. Kak. Iya. Jumpa lagi sama orang sini. Iya. Tetap kekompakannya selalu ada. Benar. Iya. Lihat yang di depan. Duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Yang di samping kanan berdiri satu, berdiri semua. Berdiri satu, berdiri semua. Cuma yang di belakang. Apa tuh? Kecepirit satu, kecepirit semua. Mana bawa perengus lagi. Kecipir buah dunia. Belilit ke kota Per. Ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gape. Masang pakong nggak kena. Yang keluar tesen lagi, tesen lagi. Gua dilelaga, Dok. Lu mau pada kemana ini? Lu mau pada kemana? Hah? Udah, jangan kemana-mana, di situ aja. Masa iya binatangnya? Ya ilah mati lagi rep. Wis, diuk bae di dinya lah. Gua dilalaga. Masa iya binatangnya kekedik keluar biduan? Ilok biduan kalau nyanyi kekedik dulu. Kudis. Kudis, bukan kudis, kurap. Nggak sanggup. Paling beke di Rangkas Dengklok. Dari simpang 2, simpang 4. Siapa yang kenal gua? Yang udah disebut punya ilmu bisa ngilang gua, Dok. Hebat. Hebat. Sakti. Iya. Tahu lo saktinya? Apa tuh? Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Bandel. Bakara. Betirem. Nggak ada tandingannya gua. Iya jagoan. Jagoan. Paling gua kalahnya sama bini. Jagoan kalah sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup ngelawan bini. Jagoan lawan bini. Sebab ada ucap paribahasa mengatakan. Apa tuh? Kalau bini itu bikin nikmat. Singkatan itu mah, iya. Hah? Singkatannya. Iya. Iya. Kalau istri mah iseng-iseng tapi rindu. Rindunya kali jodoh. Royal. Benar. Sama ke Pondok Jagung. Gua apal amat tempat begituan, Dok. Hah? Kenapa gua bilang kalah sama bini? Kenapa tuh? Yang udah gak udah gua. Iya. Pulang main dari Bintaro. Iya. Jauh ya. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Jauh. Ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Baik. Malah gua digedik sama kakek. Gua nggak nangis, gua jagoan. Oh. Mobil aja gua banting. Mobil. Gua banting. Gua banting. Kuat. Satu mobil beneran mati patah. Coba gua kesurupan. Jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan nggak salah. Kesurupan apa emang? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Kerjaan tukang gendang, dong. Kerjaan tukang gendang. Di kampung pisang anggulan keropisangan. Mau nyariin apa kali? Mentang-mentang ada mantal. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Iya. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan gantian. Kesurupan apa emang? Kesurupannya. Iya. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Berapa menit kemudian bini gua nangis keberuntungan. Ini baru. Langsung gua berangkat ke toko, gua beli sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Sampai di rumah baterainya lowbat. Begitu dicas lubang casannya kompak. Nggak akur nih. Nggak akur, nggak masuk-masuk. Kendor. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Cengkareng. Iya. Gua ganti sama colokan gua. Nah, baru nih. Ih, ngepres. Ngepres. Coba colokan tukang keromong. Kagak sanggup kayak pukulan beduk. Gua aja laki merinding liat jempol kaki. Kalau gua pikir do hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Tenaga juga berkurang. Iya. Zaman sekarang, kalau gua membuat kriminal, udah pasti gua keciduk. Iya benar. Iya, sebab manusia nggak ada yang kuat melawan hukum. Orang salah mah tetap ditangkap. Benar. Terpaksa dah gua kuli. Iya. Terus? Jadi calo gua. Waduh. Oh, kalau kata anak sekarang mah gua pembisnis. Calo parkir Bukan. mobil. Bukan. Habis calo apa? Calo tanah. Oh iya. Tapi kalau tanah bengkomang nggak gua caloin. Terus? Iya. Tanah yang bersurat. Gua punya bos. Iya. Sebenarnya gua udah lama sadar. Udah kagak mau lagi jalan kriminal. Begitu juga gua tiap waktu nggak ketinggalan nonggeng dong. Nonggeng sholat? Bukan. Nonggeng sembayang gitu? Bukan. Habis nonggeng apa? Ngerasain pinggang. Satu ingatan, dua pikiran. Belum tinggalkan saya punya tempat. Pat-pat gulipat, benang kusut jadi ketuk. Batu. kurang. Kalau ibarat pohon itu baru kembang. Baik belum keluar saya mencari makan. Tunggu kawan kapan sampai. Halo, mohon maaf para penonton karena waktu angin ada lampunya pada mati. Mohon maaf, mau didandanin dulu ya, istirahat sebentar.